May ano, may naglilimlim na manok. Tingnan natin kung ilan sisiw niya. Ayun, maliliit pa. Hawakan natin guys kung ano. Ay, katapang. Ano, manok ka. Tingnan lang natin, ipuin lang natin. Nanok ka to? Yan. Katapang yan ito, pag sisiw lang pa naman. Katapang ay. Hawak lang. Hawak lang, hawak. Ay, kabait rin pala. Aray! Aba, tingnan natin maliit yung sisiw guys. Yan guys, oh. Yan sisiw niya. Oh, cute. Hala. Yan guys, oh, maliit. Yan. Oh, balik na, balik. Uy, bago. Nanay, anak mo yun. Kinagat mo. Yan piraso. Dami. Natapang pala. Anim yata yan, anim. Ayan, oh. Katapang.